Sinerissamiit Sisimiuninngaanniit aallakaatitinneqaqqittalerneranut isiginnaarluarisi. Qeqqata Kommunalbestyrelsia sisamanngormat ataatsimiimmat kommunip aningaasaqarnerata killiffia oqaluuserineqartut ilagaat isertitallu pitsaanerulaalersimammata iluarisimaarneqarpoq. Massakkut kommunimi aningaasartuutissanik assigiinngitsunik atuinerput affaata missaaniippoq, tassa ukiup affaanut naleqqiullugu ajoriinnagassaanngilaq. Kommunalbestyrelsimili illuatungiliuttut isumaqarput aningaasaqarniarneq pitsaanerusinnaagaluartoq sanaartornermut aningaasaliissutaasartut pissusissamisoortuuppata. Maluginiakkagut uaniipput uagut sanaartugassanut atugassagut 50 procentiusussagaluartut 30 procentiinnarmiikkamik peqqutit assigiinngitsut peqqutaasut soorunami paasisinnaavarput. Kisianni pilersaarusiorluarnissaq taassuma iluani pingaartutut isigivarput. Sanaartugassanut aalajangiinerit ilaasa kommuninut tunniunneqarnissaat Inatsisartuni akuerineqareernikuummat Agathe Fontain isumaqarpoq kommunalbestyrelsip Inatsisartunut oqaaseqaatissaani taanna eqqaasitsissutigeqqittariaqartoq. Taanna pimoorunneqarpat sanaartugassanut aningaasaliissutissat kommuni nammineq aquttussanngorlugit. Taava tassuunakkut ukua ala atuinngitsooqqattaarneri aamma qaangersinnaagigut isumaqarpunga sukkanerusumik uagut kommuniminngaanniit pilersaarusiorsinnaagatta. Aningaasaqarniarnerli sanaartornerinnarmit tunngaveqanngilaq, aalisarnermiimmi aningaasarsiorneq ukioq manna pitsaanerulaalersimasoq kommunip malugaa. Aalisarnikkut isaatitsineq annertusiartuinnartoq innuttaasut malugaarput. Assut aammalu suliffissaqartitsineq, qanorli suliffissaqartitsineq tamakkiinerusumik suliffissaaleqisutut nalunaarsorsimasut suli amerlammata. Soorunami pitsaanerusumik ingerlasoqarsinnaagaluarpoq suna tamarmi tunitsiveqarnikkut assigisaatigullu pissutsit pitsaanerugaluarpata. Kommunalbestyrelsip ataatsimiinnissaa sioqqullugu Qeqqata Kommuniani ileqquusartutut aappaagumut aningaasaqarnikkut missingersuutaajumaartussat eqqartorneqarput isumasioqatigiissutigineqarlutillu. Taakkua suli siusippallaarput oqaaseqarfigissallugit, kisianni periarfissaqartoq takusinnaavarput politikkimi anguniakkat assigiinngitsut kissaatit aamma inissaqartillugit nutaat saqqummersinnaanissaat. Tamannali septembarip aammalu minnerunngitsumik oktoberip ingerlanerani takussutissaqalerumaarpoq eqqornerusumik. Isumasioqatigiittoqarnerani oqaluuserineqartut kissaatigineqartullu ilagaat Sisimiuni Maniitsumilu ivigaraasalinnik arsaattarfeqalissasoq nunaqarfinnilu aamma mikinerusunik. Kissaatinut ilaavoq, anguniagassanut ilaavoq, Qeqqata Kommuniani aamma arsaattarfiit nuna tamakkerlugu unammiffigineqarsinnaasut pilersinneqarnissaat. Taamaammat qularutigineqassanngilaq, naluara aappaaguusinnaanersoq, kisianni piffissami qanittumi aamma Qeqqata Kommuniani ivigaraasanik arsaaffeqartalerneq anguneqarumaartoq. Kisianni aalajangivinnissat aatsaat oktobarip naajartulernerani pisussaapput, kisianni isumalluarta. Kommunili aamma ernummateqarpoq nunatsinni mittarfeqarnermut Naalakkersuisut pilersaarutaat eqquutissappata Kangerlussuaq eqqugaasussaavoq. Naalakkersuisut massakkut pilersaarutaat malinneqarpata suliffinni annaasaqarnissani Qeqqata Kommuniani kinguneqartussaammat taakkua ernumagisorujussuuagut. Kommuni sakkortunerusumik illersuiniarluni arlaatigut iliuuseqartariaqarpa? Isumaqarpunga taanna akissutissanik tunineqanngitsooqattaarneq, akineqanngitsooqattaarneq taanna pimoorullugu piumasarisariaqarparput apeqqutigut akiniarlutik Naalakkersuisut. Taava sumiilluta ilisimalerniassagatsigu. Ernumanartoqaraluartoq allatigut isumalluarfigineqarsinnaasut kommunalbestyrelsip eqqumaffigai soorlu kommunip iluani aatsitassarsiornissamut periarfissat eqqarsaatigalugit. Tamakku isumaqarpunga politikkikkut Qeqqata Kommuniani taavalu aamma Inatsisartuni tapersersorneqarpata isumalluarneqisumik ingerlasugut. Kommunalbestyrelsi septembarip 29 ataatsimeeqqissaaq, tassanilu aappaagumut missingersuutit siullermeerneqassapput. Ukiut atuarfiusut nutaaq Qeqqata Kommuniani aggustip qulinganni aallartimmat Sisimiuni atuarfinni marluusuni ilinniartitsisut ilinniarsimasut aatsaat taama amerlatigisut sulisorineqalerput. Atualertaat, angajoqqaat, ilaquttat, tamassi Nalunnguarfiup Atuarfianut tikilluaritsi. Ullumikkut qilanaarisimaqaarput, atuartunngorlusi maanga takkunnissarsi. Kusanarlusi, nuannaarlusi, immaqalu pissangalaarlusi, atualeqqaarnerup ulluani siullermi takkukkusi. Aggustip qulingani Sisimiuni atuarfinni marluusuni atualersitsinerit ingerlanneqarmata Nalunnguarfiup Atuarfianiippugut, tamaanilu meeqqat atualilersut angajoqqaat ilaqutaasullu persuarsiorlutik pingaartorsiorlutillu katersuussimapput. Nalunnguarfiup Atuarfiani atualerlaat katillugit 33-upput klassinut marlunnut agguataarsimallutik. Første klassimiit 10. klassip tungaanut atuartut katillutik 384-iupput, niviarsiaqqat 177-iullutik, nukappiaqqallu 207-iullutik. Ilinniartitsisut sulisullu allat ilanngullugit katillugit 64-iupput. Ukiumi atuarfiusumi matumani, tassa 2016-17-imi, Nalunnguarfiup Atuarfia ilinniartitsisoqarnikkut pitsaasumik inissisimasoq atuarfiup pisortaa oqaluttuarpoq. Ukiuni kingullerni ilinniarsimasunut ilinniartitsisoqarluartarpugut, kisianni ukioq manna tassa 99,9 procent ilinniarsimasut sulisoqaapput. Ima, qinnuteqarluartoqartarpoq qujanartumik Qeqqata Kommunianut. Taamaattumik ilinniartitsisussaaleqinngilagut taamatut oqaatigilluinnarlugu. Atuarfippassuit allaassigalugit Nalunnguarfiup Atuarfiani ukiut tamaasa anguniagaqartoqartarpoq. Ukiunilu tallimani kingullerni anguniarneqartoqartarsimavoq atuarunnaartut siunissaminnut pilersaaruteqarlutik atuarfimmiit qimaguttarnissaat. Taanna 16-imut killeqartinnikuugami tassa, isumaqarpugut taanna angulluarlutigu, 92 procentiugunarpoq eqqaanerlunngikkukku ima atuarfimmi anipput pilersaaruteqareerlutik, tassa imaappoq nalunagu sumut ingerlaqqissallutik. Taavalu taakkua ikittunnguit sinneruttut pilersaaruteqanngitsut, piareersarfimmut nalunaarutigineqartalernikuugamik aamma tassa, kaammattorgassatut. Atuartut angusartagaasa pitsanngoriartuinnarnerat Nalunnguarfiup Atuarfiani anguniarneqartuassasoq Riikki oqarpoq. Ilinniartitsisummi naammattut pigineqartillugit anguniakkat qaninnerusartut ilisimalluarpaat. Ukioq manna angusatta qaffariarnerit atorluarlugit sinnerinut aamma kaammattuutitut ilinniartitsisunullu aamma nersuiniutitut taanna isigaarput sulilluarnerisa kingunerannik, ajunngitsumik angusaqarallutik aniasut atuarfimmi. Sisimiuni atuarfiit marluupput, atuarfiullu aappaani Minngortuunnguup Atuarfiani 41 ukioq manna atualerlaajupput, aamma klassinut marlunnut agguataarsimallutik. Første klassimiit 10. klassimut taakkulu saniatigut klassit immikkut sullittarialinnut atuartitsiviusut ilanngullugit atuartut katillugit 454-iupput. Nukappiaqqat 235-ullutik, niviarsiaqqallu 219-iullutik. Ilinniartitsisut sulisullu allat ilanngullugit katillugit 80-iupput. Nukarlerni, akullerni, angajullerni immikkut atuartitsivinni allanilu periarfissiissutigineqartuni ilinniartitsisut naammattut ukiumi atuarfiusussami nutaami sulisorineqalerput. Minngortuunnguup Atuarfiannivi? Ataatsimut oqaatigalugu aatsaat taamak ilinniartitsisunik ilinniarsimasunik amerlatigisunik, atorfeqartitsivugut. Taamaammat aatsaat taama, ilinniartitsisoqartigaluta sulilerpugut. Ukioq atuarfiusorli aallartittoq Minngortuunnguup Atuarfianut ukioq manna immikkooruteqalaarpoq. Immikkuullarissuuvoq ukioq manna marloriarluta atualersitsigatta, innarluutilinnguit marluk, taavalu nalinginnaasut klassit marluk aamma atualertillutigit. Ataatsikkut atualertinngilagut, uku immikkut pisariaqartitsisut inuppassuit akornanniinnatik immikkoortillugit atualertippagut, taavalu atualersut nalinginnaasut aamma piffissap allami atualersillugit. Ilaqutariinnut atuartitsiveqarneq danskisoorlugu familieklasse Nuummi misilittagaqarfigilluarneqalereersimasoq Qeqqata Kommuniani nutaatut ingerlanneqalissasoq qeqqani atuarfiit kissaatigisimavaat, taamaalilluni Sisimiuni Maniitsumilu ingerlanneqassamaalerpoq. Tamannalu qujanartumik ilassilluarneqarpoq paasilluarneqarlunilu, atuuttussanngortinneqarlunilu una atuarneq aggustip aallartinnerani. Atuartut ikorfartorneqarnissamik pisariaqartitsisut atuartuunerminni ilikkagassanut piareersimalluartuunissaat anguniarlugu angajoqqaavi peqatigalugit ilaqutariinnut klassimi sammineqartassapput, minnerunngitsumillu atuarfiup atuartumut kajungernartuujuarnissaa klassimi sammineqartassaaq. Tassanilu soorlu atuartuuneq angajoqqaallu qanoq kaammattuisinnaanera atuartunut ataasiakkaanut ingerlanneqartassalluni. Taanna aamma neriuuteqarluarfigaarput. Taassuma ingerlanerani familieklassimi ilinniartitsisut taavalu klassiminni ilinniartitsisua taavalu angajoqqaat taakku suleqatigilluinnarlutik atuartup anguniagassaa sunaagaluarnersoq, imaassinnaasoq atuarusunneq ajortoq, imaassinnaavoq arlaatigut nukittorsigassaasoq. Taava tassaniinnermini ilinniassavaa immikkut passunneqarluni. Ukua atuartuutit amerlanersaat ingerlalluartuupput. Taavalu aamma kaammattorneqarluarnertik aallaavigalugu ilikkagassatik ilikkarlugit anisarput. Ikittunnguillu taakkua kaammattugassat aamma kivinniagassat soorunami allagartarissaartillugit, maanna atorsinnaasumik allagartaqartillugit aninissaat anguniagarigatsigu. Qanoq pisariaqartitsigaasiuk taamatut klassimi peqarnissarsi, qanorlu sunniuteqarsinnaasoraajuk? Tassa massakkut ullumikkut ullutsinni perorsaariaaseq inuiaqatigiittut inissisimanitta takutippaa pisariaqartinneqartoq, atuarfimmi ilinniartitsisut klassimut iserunik atuartitsiinnarneq ajorput, nalunngilarput, taavalu inuk ilivitsuutillugu isigineqartussaavoq atuarfitsialaap anguniagarivaa. Tassanilu anguniakkami inuttut pisariaqartitat piginngikkaanni soorunami atuarnissaminut nukissaat aamma killeqartarput, immaqaluunniit arlaannik nukittorserneqartussaaguni taakkua piginnaaligassai piginnaanngorsarniarlugit tassani familieklassimi pilersitsissaagut una tunngavigalugu atuakkersornissaminut minnut atuartut nukissaqalernerulernissaat anguniarlugu. Ukiumi Atuarfiulersumi matumani aamma nutaartaapput atuarfinni siunnersortinik taaguutillit skolekonsulentit maanna atorfinitsineqarmata. Atuarunnaartut pilersaaruteqarlutik ingerlaqqittarnissaat siunnersortit aqqutissiueqataaffigisassavaat, minnerunngitsumillu angajoqqaat atuarfiullu suleqatigiinnerannut ikiortaasassapput. Uagutsinnullu ilinniartitsisunullu aamma siunnersortaallutik tassa kaammattuipput, aallartereerput siunnersortigisagut immaqa ilaqutariinnik ikorfartuillutik. Atuartut oqaloqatigeriarlugit, coachingeriarlugit, angajoqqaat atuartullu aamma oqaloqatigalugit. Siammasissorujussuupput suliassaatut allaqqasut. Soorlu pisortanik siunnersuinerit, angajoqqaanik siunnersuinerit, ilinniartitsisunut siunnersuinerit. Klassit iluanni iserlutik aamma coachingertitsisarput immaqa paasiniarlugu qanoq ingerlanertik atuarnertik qanoq ingerlaneraat. Tassanngaanniillu aamma ilinniartitsisut siunnersorsinnaallugit. Taamaattumik assut iluarpoq soorlu uagut aamma aqutsisutut tiimi tamaasa klassi ornipallassinnaannginnatsigit siunnersortip qanimut suleqataalernera malunniutaassasoq neriuutigaarput. Uagut skolekonsulenterput nunaqarfinnut aamma attaveqartartussaavoq. Meeqqat meeqqerimminngaanniit atuarfimmut ikaarsaartarnera aamma suleqataaffigisartussaavaa, taamatuttaarlu atuarfimminngaanniit anisussat ingerlariaqqittussat aamma suleqataaffigisartussaallugit. Ataatsimut oqaatigalugu atuarfik tamaat suleqataaffigisussaavaat. Nalunnguarfiup Atuarfiani aqutsisut siulersuisullu 2015-imili anguniarsimavaat akunnerit atuarfiusut piffissami atuilluarfigineqartassasut, takujuartarsimavaammi inortuisarneq atugarineqarpallaartartoq. Malugisimagatsigu inortuigaluarlutillu eqqissivinngilat aggertartut imaattoq. Nassuiaanermut pingaarutilinni ilaanngitsooraangama ullup sinnerani aamma eqqissivilluarnermut pilersitsisartut. Taamaattumik suliniutigaarput piffissaq eqqorlugu aggertarnissaq, angajoqqaat aamma attavigippallattarnissaat inortuillutik imaluunniit tulleriiaangat inortuisaqattaaleraangat angajoqqaat aaqqinniaqatigisarnissaat. Angusanut aamma apeqqutaasarami taakku. Tiimi aallartereertoq nassuiaaneq ingerlareertoq takkukkaangami atuaqatiminni aamma kinguarsaalertarami, soorlu nassuiaateqqeqqaarlugit aamma allat utaqqisittariaqarlugit. Taamaattumik taanna immikkut isiginiarparput aamma piffissaq eqqorlugu aggertarnissaq tamanna kissaatigineqartoq. Aamma ingerlaqqinnissamut taanna pingaaruteqarami piffissami suliffimmillu paarsinissamut aamma ilinniutaagami atuarnermut paarsineq. Nalinginnaasumik atuartitsinerit saniatigut nutaartaassaaq peqqissaavimmi sulisut suleqatigalugit sapaatip akunneranut ataasiarluni peqqissusermut tunngasuni atuartut sammisaqartinneqartarnissaat. Pinaveersaartitsinermut pitsaaliuinermullu tunngasut sammineqartassapput, inuillu nappaatigilertagaat pillugit atuartut paasititsiniaavigineqartassapput. Assorujussuaq isumalluarfigaarput gaagut taakkua meeqqerisut soorlu atuarfimmiittarnerminni sunniutigisinnaasaat suliniutigisinnaasaалlu klasselærer soorlu qanimut ilinniartitsisut suleqatigalugit peqqinnerulernissamik siunertarlutik atuarfimmiittalerniarnerat aamma nutaarsiassaavoq. Qularnanngilaq atuarfinni anguniakkat ukiup atuarfiusup matuma ingerlanerani unammillernartorpassuussasut. Atuarfiup inuiaqatigiinniit isigineqartarnera pitsaasuinnaani ajormat atuarfiup pitsaasortaasa isiginiarneqartarnissaat atuarfinni aamma eqqumaffigineqarpoq. Atuarfimmi ingerlalluartorpassuupput atuartut aamma ilinniartitsisoqarpoq sulilluartorujunnik. Una inuiaqatigiinni isiginiarneqarneq angusalupput atuartut ataasiakkaat aap angusalussinnaapput kisianni atuartorpassuaateqarpugut atuarfimminngaanniit aninikunik angusarissaarlutik soorlu allaat aasaq atualernitsinni maani ilinniartitsisortaaraarput Nalunnguarfiup Atuarfiani atuarnikoq meeraanini tamaat ingerlaqereerluni ilinniakkaminnik naammassilluni aamma ilinniartitsisunngorluni maanga utertoq soorlu taakku atuartunut aamma taanna suaarutigaarput takutissaqarpoq atuarneq paarigaanni ingerlalluaraanni aamma suliffittaarluni utertoqarsinnaasoq. Atualersitsineq alutorsaatigineqarlunilu nuannaarutigineqartuaannarpoq. Ukioq mannali Nalunnguarfiup Atuarfianut immikkut pisoqarfiuvoq. Tassa niviarsiaqqat pingasulissat atualertunut ilaammata. Nuannaarutigisatsinnik taanna persuarsiutigaarput. Ukioq manna pingasulissanik niviarsiaqqanik atualertoqaratta. Oqaluttuarisaanitsinni siullermik atuaqatigiittussaallutillu tamarmik klassimi. Marlulissanik arlalinnik atuartuuteqartarpugut aamma ingerlasoqarpoq massakkut. Una pingasulissat qaqutigoorami Kalaallit Nunaanni taamaattumik taanna immikkukajaaq aamma oqalugiaatitsinni taavarput. Taakku persuarsiutigaagut atualertuutitsinnut allanut aamma soorunami persuarsiornerput ilallugu. Qeqqata Kommunia tamaat isigalugu ukioq manna atualerlaat katillugit 125-upput. Maniitsumi Kilaaseeqqap Atuarfiani 34 atualerlaajupput. Maniitsullu nunaqarfiini atualerlaat amerlanngillat. Atammimmi sisamat, Napasumi pingasut kiisalu Kangaamiuni pingasut. Taamaalillunilu Maniitsumi nunaqarfiinilu 44 atualerlaajupput. Kangerlussuarmi Qinnguata Atuarfiani arfineq-marluk atualerlaajupput. Sisimiuni nunaqarfiini Sarfannguani Itillimilu nutaanik atualertoqanngilaq. Aasaanerani Sisimiuni pisarsimasuni takuseqallattaartassaagut. Neriuffiup ikinngutai nuannaarutigeqisaminnik aasaq manna aningaasarpassuarnik tunissuteqarfigineqarput, tamannalu pimmat najuuppugut. Tamassi tikilluaritsi Neriuffimminngaanniit. Juulip arfernganni ualigaa Neriuffik Sisimiut allaffiani inuit amerlanngitsut katersuupput. Qujanarujussuaq. Katersuunnermut pissutaavoq Sisimiuni innuttaasut ilaat Karl Peter Olsen. Sisimiuni Neriuffiup ikinngutaanut aningaasanik 100.000 koruuninik tunissuteqarmat. Aningaasallu taama amerlatigisut tunissutigineqassammata Neriuffiup ikinngutaasa tunniussineq pingaartorsiutigaat. Suliniaqatigiiffittummi aningaasanik taama amerlatigisunik tunineqartarneq ulluinnarsiutaani ajorpoq. Tunissuteqartup Karl Peter Olsenip tunissuteqarnerminut pissutaasut imatut nassuiarpaa. Isumaqarama pitsaasumik siunertaqarlutik sulisut. Siullermik eqqarsaatigisimavara tuniserusunnera maani illoqarfimmi sumuusinnaanersoq, kisianni eqqarsaatigereerlugu tassa paatsuunganngivillunga aalajangersimavunga tassunga tuniserusullunga. Ilaatigut pissutigalugu isumaqarama taakkua suliniaqatigiit sullittagaat immaqa inuit annikilliornerpaaffimminni inisseqqasut sullillugit pisarmata, taava tassa tulluarluinnartutut isigisimavara tassunga tuniserusullunga. Karl Peterip erseqqissarpaa lortumi eqquisimannginnami. Ukiuni amerlasuunngortuni aalisarneq annertunerusumik inuussutissarsiutigisimavaa, ulluinnarnilu sulerisuunersoq qanigisaasa nalunngilluaraluaraat inuit ilaasa sulerisuunersoq nalusarsimavaat, tamannalu panianut apersuutigisarsimallugu. Akisarsimagamigit hjemmegående husfar. Tassa ukiut kingulliit qulingiluat uanga nammineq angerlarsimaffitsinni allaffeqarama, taava rajarniarnerinnavik ingerlassimallugu. Tassami immaqa oqarluaannarani 16-inillu ukioqarlunga ingerlassimallugu. Taava taanna misigisimaannarpunga, taanna nassuiaatigilaartariaqarlugu. Tassa Lottomi eqquinikuunngikkaluarpunga kisianni tassa taama aalajangersimavunga iluasaalaarusullunga inuit pitsaasumik suliniartut tapersersulaarusullugit. Neriuffiup ikinngutai 2014-imi februariugaa Neriuffik Sisimiunut tapertaasussanngorlugu pilersinneqarpoq. Pilersinneqarnissaa ukiuni arlaqartuni pilersaarutaasimavoq, aallartinneqarmallu siunertaasimavoq Neriuffik Sisimiunut aningaasanik katersuiniussisassasoq. Taamaalilluni Neriuffiup piffissaq annertunerusoq katersuiniarnermut atornagu inunnulli sullinneqartussanut atorluarsinnaanerulerniassammagu. Suliniarneq taanna piviusunngortinniaratsigu ilungersuutit amerlasuut atornikuuagut. Taavalu tusagassiuutitigoortarnitsinni paasinitsiniaasarnitsinni aamma iluaqutaasut paasivara ila paasineqarluni suna siunertarineqartoq aamma illoqarfimmioqatitta paasilluarmassuk. Qujanarujussuaq, Karl Peter, qujanarujussuaq suli. Neriuffiup ikinngutaasa aningaasat katersortagaat nappaassuarmik eqqugaasimasut peqqissariartorlutik aallaqqasariaqartartut qanigisaminnik ilagisaqartarnissaannut atorneqartarput, allaniimmi ikiorneqarnissaq imaaliinnaq pisinnaaneq ajorpoq. Tassami nalunngisatsitut pisortani tapiititsiniartarneq, tapiissutitsiniartarnerlu nalunnginnatsigu qanoq aqqutissat ajornartigisartut aammalu inuk annertuumik eqqugaareersoq suli qaavatigut nammakkersorlugu aatsaat sorpassuit aqqutigeqqaarlugit tamanna anguneqarsinnaasartoq. 100.000 koruuninillu tunineqarneq Neriuffiup ikinngutaanit qujassutigineqaqaaq. Tuppallernartorujussuuvoq, neriuppungalu aamma qujanerput nuliaminut ingerlateqqikkumaaraa Nukannguamut, tassami aamma nalunnginnakku Nukannguaq kræftimik napparsimasunut uummateqarluinnarluni tamakkuninnga suliaqartartuusoq. Nappaassuarmit eqqugaasimasut ilarpassui kisimiillutik aallaqqasariaqartarput, tamakkulu oqilisaanniarlugit Neriuffiup ikinngutaasa suliniarfigisarpaat. Takusarsimavara aamma takusinnaasarsimavara qanoq napparsimasumut pingaaruteqartigisoq, ilaquttami qaniginerpaasami oqaloqatigisinnaasami ilaqarnissaq. Taamatullu aamma ilaqanngitsoq qanoq kiserliortutut pissuseqartartigisoq aammalu qularnanngitsumik katsorsartinnerminni nakooqutissaminni ilaqartarnera aamma katsorsartinneranut pingaaruteqartorujussuusoq takusinnaasarsimavarput. Uanga isumaqaraavikkama inuit uagut inuinnannguugattami ila isumaqarama taamatut kræfteqalersimatilluni inuttut annikilliornarnerpaaffik tassaniinnasugigakku uanga aamma ilaquttannik arlalinnik taamatut nappaateqarsimasunik nalaataqarnikuugama tassa misigisimavunga annikilliornarnerpaamiittut taakkua taava ajunngitsuliorfigerusunneri taamaalillunga aalajangiussimavunga. Aningaasat tunissutigineqartut qularutissaanngitsumik napparsimasut aallaqqaneranni oqilisaataalluassapput atorneqarfissaammi aalajangersagaareerput. Pingasunik taanna siunertaqarpoq, ilaqarsinnaavoq imaluunniit Danmarkimiinnerani najugaqatigiinnerani akiliunneqarsinnaavoq aammalu nerisaqarneranni aamma akiliunneqarsinnaavoq. Nalunngilara ikiortuartaraat taakkua Neriuffiup ikinngutaasa sulinermini, taamaammat nalunngilara sulerisut aamma nuannaarutigalugu tunniuppakka. Neriuffiup ikinngutai aallartikkamilli siunertartik pillugu innuttaasunut paasititsiniaajuarsimapput, tamatumalu kingunerisarpaa niuertut namminersorlutik inuussutissarsiortut, timersortartut suliniaqatigiiffiillu allat aningaasanik Neriuffiup ikinngutaanut tunissuteqartarmata. Suliniut taanna Neriuffiup ikinngutaasa suliniutaat paasilersimavarput Sisimiut illoqarfiata iluani paasineqarlualeriartortoq, taamatullu aamma tapersersorneqarnerput annertusigaluttuinnartoq. Taakkuupput Sisimiuninngaanniit unnuk manna takutissinnaasagut, ataasinngorpat tulliani aallakaatitseqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.